Шумбрачи, ялгат, те Эрзянь ТВ, мартонк Зинёронь Сантяй, минек операторось Моторкина Таня, течи минь сынек Самара ошов ды монь вакссо инже, сонзэ лемезэ Алексей. Шумбрат, Алексей. Шумбрат, Сантяй. Кода тонь тевтне? Састыньки не молить. Ёвтык, кода тонь течи чись ютась, мезе одось кармась и мейсэ ней эрят тонсь? Чим ютась парсте, исяк тон гайговтыть чокшне монень, что сатат, максым карматат урок те эрзянь келень. И кадынят важодема таркам и сынь сеск тей. Пек прям мелезэм тусь те весе мезтень тесэ тейниде и прям настроениям как кепить. Эряви меремс тынк течи лембе, пертьпельксэсяк, пек паро 26 градус лембе, мон арсян, весе паряк сёксесь истя юты, и содан течи карми тынк футбол покш, Крылья Советов кармить налксеме Урал марто. Мон содан Азор Кувакин Актобе Таймс важоди, кода арсят, кода течи прядови вастовомась. Юты команданк седе тов? Минь кемтано парос, и команданок, конечно, юты седе тов, и финалс кармить налксеме. ЦСКА Мара, а финалс Лиги Чемпионов сумели Актобе марто кармить налксеме. Несак азор Актобе карми крыльят марто налксеме и варштасни ки ки низнясы. А, кода меремс, тонсь мейсэ важодят неень шкасто? Неень шкасто важодян строительствань кувалт, стройкасо. Вот. Ну, тевтне молить парсте. Хотелось бы, конечно, седи, чтобы молить парсте. Ну, важодтян тень коряс. И уле аламо шканок ёвтак привет весень кинь ули мелеть ёвтамс, малавикс ломанезэть, ялгазот и инескеть. Кучан поздоровт весе Мордовиянть, кинь содасать, ки эзь саво течи, ки ламо тевензэ ульнесть. Весе ялгам, кинь Мордовияст содан, Пензаста, Нижний Новгородонь ёндо. Весенень радио вайгеленти, сехте покш поздоровт, сехте лембе, кинень Ну, весенень, ки содасы, ки монь содасамам. Ламо ялга тосо, и весенень покш поздоровт кучан. Покш сюкпря тонеть, кармат эрзянь мокшонь масторсо гайгстак. Те ульнесь Алексей Стройкин, минек операторось Татьяна Моторкина, эрь ялгат. Кортадо эсинк тиринь кельсэ, лекседе паро тантей кошто, весень шумбрачи од вастовомат и свал кортадо эсинк тиринь кельсэ. Мартонк ульнесь Зинёронь Сантяй, Стройкин Алексей. Вастомас!